kepachunji aphan KSA kepachini. Arunachal ahoar kenep lo. Nan kirtan ingsamjin pen kechun. Joysing Hanse ahem Barithe ase kethok kejirpon. Hanjanglangso Sarlip Terang arong along APHLC asong atum mei kangni. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Telehor along kekimbom adolong ketang terek adim along KSA Jengkha aro pen kahumri padopon. Prapjin pen patangponpe pulote sodak chesongponji pusi KSA Jengkha aro amaiphu Rukasen Tisso pen pangdakpon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Tang, ta ni, ta puna, chalo. Aphrangsi nelitum dak pini Jengkha Head Branch abitung mate ladak nelitum Sub Branch do-an atum pen chetong pen ladak nelitum Jengkha pen chekoinot mate tebok het ladak Telehor adolong arjuding klui pen kasemarpon labangso adolong along semi nelitum nanghumriponlo. Labangso adolong along nelitum kethekponlong mate rat atum ketheklong ta theklong pronglo. Laso adolong nonpu-an ta ketangte. Lasi kopi pulo ketangte? Lalo. Lasi nelitum dak kethek damlong abangke lalo. Kabonai aningkan tame ningkan kep krepho ta kepleng thulo. Ladak monit hini ta thilo. Monit apran damni ta damlo. Lapen labangso adolong kaheno pen kavedet ajoine pen nelitum dak kedam kevang labangso atovar kachelat kacheleng atovar kaheno dak ajoine Kheroni pen mate Jengkha pen keparponji Dongka labangso a-road along arding klui pen katemarponpe kabonaipon papa nang-oi ajoine pini arni ta tang-un-edetlo. Non ason abangke non apor asonte komane atum ta vang-opo, ladak komane atum ta chesong-olo, ba pine-olo, news ta paklang-olo, jat-olo. Seta ka-effect ave. Lasi kopi pulo ka-effect ponpe ke? Dak arat atum ke siksak so lilo. Lapen tovar kedam kevang arat an sitame ke siksak thekthelo. Athe ni non apor na, barikha apor nangli tanglo pulo tangte dak gari motor tame kachelat kesung thekthelo. Lapen school asomar sitame kedam kevang kasiksak so lilo. Bojar an damji, keso ke-un-e kachepon an ta kasiksak thekthelo. Lasi kasemarpon labangso, semarpon cheng aningkan abangke neli ta exact abang non abangke chinidetlo. Sitame ningkan kep do bak ke dokoklo. Puvoiphit tame laso adolong atemarponpe Congress government ahut penlo. Tame non a-government an tame BJP government lo. Lasi non asemarponbom pu dak non dak amethang a-department, PWD a-department pen tame kelangdun kapangkre ajoine si pini arni an tame labangso adolong abangke tangtedetlo. Lasi labangso adolong apatang serakji aphan nelitum PWD engineer aphan sitame nelitum aphong aphong tame kedamtang tame chingkilo. Sitame non abangke nelitum kipuji abangke lalo. Ta non ningkreng barikha nangkele tanglo, lang kethelo te labangso atovar sitame lang plengchen plengchen. Lasi lapuson adolong jongsi kevang non tame, non mo chiklo pen abang lote arve, non ta arve vangloklo. Lasi laso arve vangloklo te lang thepo pon apti. Lasi BJP government ke kipu lapu helo. Labangso atovar sitame lang plengchen plengchen. Lasi lapuson adolong jongsi kevang non tame, non mo chiklo pen abang lote arve, non ta arve vangloklo. Lasi laso arve vangloklo te lang thepo pon apti. Lasi BJP government ke kipu lapu helo. Nahok sitame develop ahin abangke klempon aling hangpik pu. Lasi lason a-development abang tame alangtum dak ke Hamren constituency ladaksi EM sitame initiative chenvek nangpo. Dak ke Hamren constituency pulote EM Monsing Timung lo. Lasi alangli sitame alangli methang constituency lo apot alangli tame initiative enun peme si non active kapa-ot non tame otvoi. Otvoi along sitame alangli pangtontedet pen kasemar patangvekji aphansi nelitum choningriponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong, alangliphan sitame kachoningridun lapulo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aphong aphong lo dak nelitum labangso dolong kaheno kapaklang puvoiphit sitame initiative en-e. Lasi non active abang keme nanglitum pen labangso atovar abang ke-otpon pameji mate kipudun pen alang nanglitum labangso contractor komane lapen SDO aphan sitame kipu pame pen, SDO si che-otbom pusi pu. Lasi alanglitum aphan pu pame pen patangvek nangpo pusi nelitum choningrilo. Borpathar Police Station arlo Khakrajan along naka checking ahut aron re Arunachal ahor kenep padopon. Ihum LP truck number NL014665 along pensi laso ahor neppon longlo. Driver Esrif Roy aphan nep ingnang ponsi police atum karju pater tokbomlo pusi birta longpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. ৰাতিপুৱা আমি 7মান বজাত এটা খবৰ পালোঁ যে গুৱাহাটীৰ পৰা এখন ট্ৰাক ডিমাপুৰ অভিমুখে আহি আছে। তাত কিছুমান অবৈধভাৱে অৰুণাচলী ভৰাই আনিছে বুলি গম পাই আমাৰ খাক্ৰাজান নাকা চেকিঙত নাকা চেকআপ কৰিলোঁ। প্ৰায় 7টা 30মান বজাত এখন ট্ৰাক NL01AC 4665, সেইখন আমি ৰাখোঁ, ৰাখি তাত চাৰ্চ থ্ৰ'লি আমি চাওঁ। তাত আলু আৰু পিঁয়াজ লোডৰ তলত, আলু পিঁয়াজৰ তলত আমি অৰুণাচলী সুৰা জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম। কিমান আছে, ছাৰ? অৰুণাচলী সুৰা প্ৰায় 749 কাৰ্টন আছে। ছাৰ, আমি জানিব পাৰিছোঁ গুৱাহাটী কোনোবা পাৰ্কিং এটাৰ পৰা লোড কৰা বুলি, গাড়ী হয়, এখনৰ পৰা এতিয়া পাচাৰ কৰা বুলি। আমি এতিয়া বৰ্তমান তেখেতক সোধ পোছ কৰিছিলোঁ, সোধ পোছত তেওঁ কৈছে যে গুৱাহাটী লখৰাৰ এটা পাৰ্কিঙৰ স্থানৰ পৰা তেখেতে এই সুৰাখিনি লোড কৰিছিলে। ছাৰ, কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ কৈছে? এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে আছাফি ৰায়। Langhin rongsopi along Sri Chaitanya Mahaprabhu Nam Kirtan ingsamjin pen chunponlo. Silchar Jagiroad, Lahorighat, Rupohi lapen Karbi Anglong Kirtan ateam atumsi kirtan padolo. Mesen pen sai angdeng kechun apot Tirikam amaiphu Sanku Das pen kachoro padopon. News Desk, Birta Live. কেইজন আছিলে শিল্পী? সাতজন আছিল। এইবাৰ প্ৰথম কৰা হৈছে ন? কেনেকুৱা লাগিল ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতা? প্ৰথমে নিউজ চেনেলক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। লাহিন মাৰোৱাৰী নাম কীৰ্তন কমিটিৰ হৈ যোৱা 24 মাৰ্চৰ পৰা আমাৰ কীৰ্তন আৰম্ভ হৈছে, 32খন নাম কীৰ্তন। আজি মহোৎসৱ আছিলে, অহাকালি ৰাতিপুৱা নগৰ পৰিক্ৰমাৰে সমাপ্ত হ'ব। নাম কীৰ্তন দল ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিছিলে? নাম কীৰ্তন দল আহিছে শিলচৰ, বৰাক ভেলীৰ এটা, লাহৰীঘাট, মৰিগাঁও, জাগীৰোড আৰু আমাৰ লোকেল টিম। এইটোৱে ভাল লাগিছে যে এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা এটা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ নাম Chinthong constituency keparlo Lumarchi Teron arong amekar Joysing Hanse ahem chojun mesen me-et pen arklipon. Pini labangso chojun karkli along vomut vokan sitame mesen me-et lapen anghoi alangpong sitame mesen me-et pusi than nangpachinidun. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Ta mane akesar aphong kapechok lo pini. Deng thom angdeng kapechok lo. Para abang ke mo non kevangji abang ke neli methang aphong si kesom lo ko akesar apurun tadam er lo. Abang ke, pini abang ke pechok lo, anke next kevangji abang ke neli aphong lo pechok. Pini adap porphai 11 malom Sarihajan Sarlip Terang arong along kedo a community hall asai hem along kedamtang bang throksi atum pen Hamren District Jail along raikom asaikhi atum kebengpon pen non puthot joksi rot atum karcho amei kepamanpon. Labangso amei along Bongpo Ingti Kathar lapen mei kepha alamthe kepachinipon Pranjal Kro. Laso along alohi sarpo aman pen kachetongdun APHLC ameiphu J.I. Kathar, APHLC asong lamjai sarpo Angtong Ingti, Samson Teron lapen kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. APHLC asong ansose kepangtangpon thuji aputhak lapen hemprek aputhak chethan chimung pedopon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. To sir, rat atum chethan monsailo je nangli MP election along chepatedun thuvekpo pu. Penang chonghong atum lo, ko-an nangli kachesik dola? Nelitum election anta chepatedunvek nangpo. Athema nelitum ke arleng kethe manjipo abang kali. Nelitum kachesong ke parliamentary pu mati di election pen. Election hai nangji, la-ansi itum kam klem unji ke. Lasi nelitum poisa le tangka le ave sita hedi nelitum chepate dunji pulo, poisa ke avepinlo. Muthe poisa avepinlo sita lasi, poisa avepin apot lasi meeting kedo-an ta nelitum la election kehaiji aphansi klem klembomlo. Athe haihe te kam klem un-e. Nangli Election Commission of India aphan nanglitum arnisi chetong damlo, laso aphuthak rat aphan pachini ma? Nelitum hadak kipudun election along, kikoi Election Commission along lapen Delimitation Commission pulo kipu, halatum along nelitum ha Guwahati, Radisson Blu Hotel along nelitum chetongdunlo. Nelitum kipudun memorandum ta pidunlo. Memorandum along ketokdun lapen kaningjedun ke lapu helo, nelitum Karbi atum ke Sixth Schedule implement pememedet apot, lapen autonomous state ta kelongledet pen apot, sakori ta longledet khangjanglo nonke, nelitum Karbi atum dukpiklo. 90% ahem ke inghan pen, kaipho pen, chek pen, inghan pen kevit ahem saiselo. Pen floor abang ke itum ahem aklong an ke inghan chamsi saiselo pusi neli thanlo. Lapen apot nelitum adang kethe-o amonit le ong-edet sita, adang kethe-o MLA inut, MP inut kakovar nangji adang thetan khangjang. La amatsi nelitum nonke bang phlivet MLA, la athai bang 11 MLA nangpi nangji pusi nelitum pudunlo. Lapen MP abang inutvet apot non bang kethom nangpi nangji pusi nelitum pudunlo. East Karbi Anglong aphan inut, lapen West Karbi Anglong aphan inut, athema angbong ke Nagaon district, Hojai district dotan ke di, laso alam ta neli pudunlo, lapen NC Hills, North Cachar Hills aphan ta MP akaprek pi nangji pusi pudunlo. MLA abang ke halatum aning kehang ateng le pachingvai nang ko-an ma ke nangji, nelitum pudundedetpo, halatum aphan le arjunot pusi nelitum kipudun. Athema haladak tribe atum angbong hadak kachebohong do hoi hadak lo. La amatsi nelitum lason abang, lason alam abangsi MLA aphan kepudun ronglo. Tangte la Karbi Anglong Autonomous Council along sitame alanglitum pensi dai, nanglitum dak Hanjanglangso Sarlip Terang arong along la-an ongdung pen armu chetong. Kopi ajoine pen ma, mane labangso kopi aphuthak ma? Oh, pini dak kachetong amei along abang jasemet dak Bokajan mate Inghan Adong LA committee pensi lake patirpi ponlo. Pen dak ongdung abang ke dak laso LA angkang along homosti do-an atumsi dak jasemet chepangtanglo. Lasi pini jasemet athepi abang ke hala chu kedamtang bang throksi abangphu Hamren a-district jail along kejang atum aphan pini ke kero karcho amei si pini ke pato ponlo. Lasi pini dak jasemet amei along kachethan pon abang ke lahelo. Kachesong asongja atum aphan itum rat atum ro archolo pulotangte, kachesong asongja atum abang ke lake aning thephompo, aning ansose thepo. Lapen latum abang ke ne ansose chesong lang, ne ansose det longri apharman ke arjap langpo, aning thin kedo pu lake. Lahelo, lasi pini nelitum abang ke dak ke hor kipidunlo, lake lang kechordunlo, ansose ajakong pathe nang, pading nang pusi nelitum jasemet dak chingrumlo. Lasi ning thelo, dak bang throksi asongja atum sitame alanglitum kesung keboi chechakdet sitame pini dak rat atum alamthe arjulong pen rat akanghon pini alangtum along pen ke ansose si aning thin abang ke thelo pusi neli ahin abang ke ning thelo. Lapen non apor kedam nangji ajak ding ulang, itum kachesong nangji ajak ding ulang. Lasi ladak abang ke itum angbong laso hor kachipi seroi nangji abang ke nangsot lang. Lasi non Karbi Anglong asor chini pamelo, ilitum kevirji ang arong si dolo. Lasi Karbi Anglong asor dak jasemet pet emek athengno kevirlo pu laso theklong lor ke lake Tripura, Tripura alam kachethanpiklo. Haladak ke inglong rat atum kadokave chingrum des atum ke bang thomkep, bang pharo isi along pen bang thomkep bang si dochotlo. Lasi non her kedamtang assembly election along ta alanglitum ke bang krekethom ke isi alangtum chephai dunchotlo. Ning kapabop atum pen te hor kipi atum ongmulang, hala abang le jasemet itum rat atum abang ke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bak armu chetong iki? Pini dak abang ke apharo si do, nelitum ahin pen ameipi kehang un-edet abang ke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abang ke non amat laso abang ke pengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abangke itum dak hem arlo si itum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abangke ro archo lasi ke ro karcho tame kadokave ke dak nangle-et un-e sitame lam lun pen abangke kadokave ta labangke ro archo abangke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo along kaprek kaprek adim dam tame labangke ro archo abangke doponbompo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ikbom tha Birta Live.